Kita mau ngelukar ke Pura Balai Agung. Bawa kok nih untuk mebakti cukup. Cukup. Itu linggih lu sayang. Banjar Penyakap Tegal Sari. Ané kemu atur, ané kemu atur. Pak Bajang, balik dikit, dikit. Ini di depan, ini masih dikit, Bu. Masih dikit, nggih. Titiang nunas krama lanang sané mundut ampunan Ida Betara Ulun Siwi, niki malih petang diri nggih, santukan sendangé durung wénten sané atur. Nggih. Malih empat orang. Man, menék raga, Man. Menék, Man. Hah? Ayo, jero mangku, Bang, mundur. Waduh, oke, oke. Arep kau, arep kau, ya. Awas bisa. Ayo, Bu, Bu. Benang, benang. Benang, benang, ya. Benang dulu, benang. Oke, mangkin nglantur sami mupundut ampilan Ida Betara Durga. Buka lungguh aja, Mak. Kameramen gue ternyata. Maju, sayang. Di depannya, di depan, di depan. Maju, ada temennya, ada temennya. Banjar Teba. Gedé ja bayuné Komang mula. Langsung kéné, cendané langsung ané totonan di belakang. Langsung, sayang. Yang diam empat-empat aja sama Tirta diam. Tirta diam sini ya. Pecanangan ngoyong dini. Ini ngoyong saya dini. Nah, kakak. Alon-alon, Mak, gisiang, Mak, gisiang, Mak. Lan Pura Tegalsari sampun mamargi antar, sampun labda karya niki. Mamargiang pamelastian nglukar saking Balai Agung. Titiang saking keluarga pamekasné pinaka pangempon Pura Tegalsari ngaturang suksmaning manah. Sané kaping kalih, titiang matur majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, rahajeng ngamargiang brata panyepian Saka 99 Setiman. Dumugi Hyang Widhi Wasa ngamicayang karahajengan sareng sami. Inggih, sadurunge budal mapamit, ngiring mangkin lanturang antuk panca kramaning sembah. Nggih. Inggih, jangkepin dumun pangustayane. Margiang. Ada benci. Kenten dulu. Jero penyakap. Ya, duluan. Ya, boleh. Betul. Suksma ya, Mak, ya. Suksma sayang ya, suksma sayang. Pokoknya suksma ping banget nih. Nah, love you. Dadah, suksma. Suksma, geng Banjar Teba.